Sian saluhutna roha, imana mangaramoti aka tatai muna dut pikiran muna, di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Turpuk jamita dihita di minggon, ima nanenet sian Evangelium Lukas, bindu 10 sada, ayat 27, sahatu ayat 20. Songonon hatana disi. Di nama katahon hatai ibana, di pagogo sada poropuan, sian tonga-tongani toropi, sian tonga-tongani toropi ima suarana, ni nama mandok ibana. Martua ma natumubuhon jalana pawagoton ho, alai nina ibana ma. Martua ma akan naumbegi hatani debata, jalana upeopsa. Ima sahatna. Nakadongan sa porsiaon najulu tiki di pahai somalna molo bulan-bulan Desember akhir kira-kira neng Natal mai saya tabudo molo hundul di lapo disi pabege-bege hatani aka na tua-tua disi. Heado mamulus sada mobil, gok diginjang barangna, dungi gok di bagasan panumpangna, amatei, inati, dot akka yanakonna, dungi Roma na dilapo, martua do amani poltaki nina, masuk mobil itu huta. Tokinai soma bus situlu paropat biasana tu sedempuan di langsung leon turun ma di pahai turun ma amatta turun ma inatta dohot gelengna dua halak dipaturun ma koporna na dirahuti tali plastik. Hape tong do anak konni amani poltakidi, ali di dokon na dilapui ma, apalaon mana mampen marsak amani poltakon nina. Ala swadong nanggo ahadi bana, ali mulu adong mobil na dohonon nama martua do amani poltaki, ay marbobil do geleng na. Hape mulu marbus, apalaon mana mampen marsak amani poltak satu no hengon nina. Menakadongan sa porsiaon dos do ra pangatusion ni halak Yahudi na julu dot halak Batak sinuain anakok kudoha moraon diau molo denggan akai enok kata las marohata martua mahita bahkan di dok konjol mama imadah nani miahan do amani poltaki ni ala denggan anakon nasada di dok poda ni Salomo do songonon anak na pistar palas roha ni amana alai anggo anak na buduk arsak ni rohani inana ini mahatani Tuhan ni ya halak jauh di songoni ada yang mau didokot sada poropuat tu halak tu Yesus songonon dituruk tahun martua mana manubun ho martua mana pabagoton ho ay nga so mali tonga-tonga ni halak Yahudi songoni mulu dia tonga-tonga ni halak Yahudi mulu adok sa halak na mencapai sada tingkat tertentu dedo jala mencapai satu prestasi nagabebui pujio dipuji dohono ni kahalak ma martua ma nama dubun ho. Jadi ala diberek poropuan mana somargoaron ma Yesus dibereng di jolo diginjang nih, mau diberek kamu diginjang nih. Adong aka dialoh di si, dungi dokon di mana ma, martua ma nama dubuh no biasa di.
Sada sian kebahagiaan manang martua. Ima rosian aka iana kota. Alih mo naing aka dasa torbang do tau manang ditoruku siap-siap mak. Ala zaman kasongoni majuna molodang di telepon iana kon muna siap-siap mak. Tak pola marsak kamu di sini. Tetap saja berbahagia. Jangan lupa berbahagia. Ada yang menyapa, barang tidak ada yang menyapa anak kita, mau datang tahun baru atau tidak datang tahun baru, jangan lupa berbahagia. Atik pe di dokon hatani Tuhani, ya anak kondo, na palas rohani aman, na pistar. Lapatan na diboto, na mandok moliate itu na torasna yang berbakti kepada orang tuanya. Palason rohata dulu. Alai dung songoni dokon Yesus masongonon. Alai ni na ibana ma martua ma akan umbege hatani debata jalana peopsa. Molo bahasa Batak dan bahasa Indonesia mau luat tusan. Seheran di persuada di Yesus do umakna nama nubuhon ibana. Tidak. Kita akan hormat do tu Maria nama nubuhon Yesus Kristus atik pedak songon dong hatasian Katolik. Martin Luther begitu menyanjung Maria atik pedak songon pangatusoni Katolik. Seolah-olah maralon tuna didok buru-burui. HP mulu dibuka hamu di Lukas bindu sadat teki roh suruh-suruan napa butohon tu si Maria didokon imana do. Diberkatilah engkau di antara nina. Jadi debatasan diri do namandok martua doho. Ali buasa songonon dohon Yesus. Memang dibutuhkan sedikit kejelian untuk membaca ini. Ini mulu adong dihamu di HP Bibel, Alkitab, unang dua bahasa Batak dot Indonesia, download madot sudah bahasa mulubui. Asasiani botot tasongon dia sasi tongna. Ah na dokon Yesus i. Dang namar lapatan, dang marlapan Mariana kon tidak boleh maben kita bahagia do. Bibel itu mandok. Dang dokon Yesus songoni. Dino alai adong sada kata di si kata sambung antara dua pasal ayat 27 26 28 tengah-tengahnya adong di si kata sambung na kata depan kata pandang partikel di si di dok bahasa Yunani na alak pulaku johonok kute. Bu diterjemahkan lebih bahagia nina, lebih. Jadi mau martua mah ho nama nubuhon alai martuan muse da andul martua muse. Molo manangi hon hatani debata dohot na upeopsa na mangulahoni. Asa munartangunan saporsiaon, apakah uang itu membuat kita bahagia? Bahagia. Susah do songon au songon marhepengon. Dedo si patai kon marlapat susah do unalas nyari. Uang itu bikin bahagia, iya betul. Apakah ya anak kon bikin bahagia? Ya betul, bisa. Jabutan namar serak di dia bikin bahagia, Mololawi batu Jakarta dong jabu di badisi, mololawi batu Bonapasogit, tolu jabut tadi sih. Kan bahagia itu, bahagia. Lalai adul martua ando jol mana menangi on hatani debata. Bahasa songoni. Molo wisuda anak kota, itu bahagia do kita kan. Bahkan di sehat sada lomok-lomok manang di jo tulangna, di jolo segala macam marpesta kita. Lasro hata nggak lulus si anak kota kalau yang kebe sarjana. Tokine dangka berbahagia itu di si, mertua itu di si. Tokine anak kota liling di sasa. Sabulan, 2 bulan, 3 bulan, dan ngaruh karijona terus nganggur. Mago mah kebahagiaan nih. Mulai mah merepet-repet muak nih. Buas ada karijo, mulai mah.
Di dia do kebahagiaan sinak ini. Tiki wisuda, mago satokin. Dapat gaji balga, bahagia do, bahagia. Alai dung balga gaji neng mangido musim balga musim. Terus ingin tidak pernah cukup. Itulah yang membuat manusia tidak bahagia. Semua na adong di tahun sebetulnya bisa membuat kita bahagia. Tapi rata-rata bahkan dau meludah donon sudedo sementara. Parsatok kinon do. Sonang manang rohata di si, manang bahagia kita di situ, parsatok kinan. Hidup mendukung Yesus lebih andul sini. Lebih bahagia kalau kau dengar firman Tuhan dan melakukan firman Tuhan. Dia madalana bahagia. Sayang ayat ulat satsi. Dedo ulat sat dua ayat to. Jadi disukun manujung na ayah hadalana buat sabu martua iba manangi on hatani dewata ada pepsa. Apa itu jalannya? Muna kadongan sa porsiaon martua dosi Maria. Umat ni Yesus manang ina ni Yesus. Puasa. Dedo ala manangihon hatani Tuhani jala pepsa di bagasan rohana. Iya si Maria. Dedo. Kan ayo mau Natal sekolah minggu do kesongoni do. Iya si Maria di pep do hatai jala di pahusor-usor di bagasan rohana. Ido martua himana. Jadi di sido mah tuaun di si Maria. Manangihon ujung nagabe saluran sian imana tubuh si paluai. Hatani Tuhani, dedo, molo tatangihon hatani Tuhani, jala tapeop i, dungi gabe martua i tadi si. Mana didokon hatani Tuhani, molo dibuka hamu bibili sude, pardosa doho. Ngia hamu se, dosam nunga di se satuhani. Mari tete Yesus Kristus nama te jala hehe muse. Dang martua hita di si. Idomban di dokon Apostel Paulus siana tumangihon do roh kaporsiaon. Dung porsia hita malua hita sian dosata. Dang na martua hita di si. Lubi sian hatuaun na dapot lotre miliar-miliaran. Tua hamani na Yesus ta omo su deportibion molo mago tondim. Di si martuana. Jadi barita nauli Injil itu firman Tuhan yang menyatakan bahwa kita orang-orang berdosa yang patut dihukum tetapi karena anugerahnya dalam Yesus Kristus yang mati dan bangkit untuk kita gabe malua ita sani martua mai kita. Ali ulak satu si adong muse. Hatani Tuhani rapton di porbadia mangula di bagasan rohatta molo bahasa Indonesianya memelihara kita mengadopi saluhutna. Jadi kumplit do tuhati. Dalam pergumulan hidup tahun di bagasan ngulus segala pari, hatani Tuhan melota bege, tapeok, ta ulahoni, maka Roh Kudus bekerja, tondi perbadia mangula, boy gabe mangaramoti hita, manaluhon aka pangunjunan dohot si taunota. Dakolani mesti. Alana dokon di Matius 5, di dokon di mana? Manang manis itu di. Dak sudah na manjo au Tuhan masuk tu. Hara jauh ni Tuhan manang tu surga. Nama nangihon na mangulaon hatani di batado. Na masuk doson halak na pajongjong bagas di atas di batu mamak. Dak pasir. Halak nama nangihon,
halak na mangulahon, tahan banting dalam hidup ini. Martua doita di sini, martua. Luar biasa tuh hati. Jadi mata orang percaya itu lain. Penglihatan pamerengan masa di bagas senguluna lain asing. Dak kesialan na di ida iman. Bahasa bui songoni ala bui tahan di mana ala mangulu di bagasan hatai dak kolan manangihon. Naang gunana ulah manangihon. Duson aka manangihon aka motivator, tabu begiun motivator. Dedo. Mulu tabigi motivator, kaya mau bagi si Johnson Sinamo manang isi aka motivator, oh tabu hian di begiun. Tutu na didok na ali keluar gedungi, lupa musi. Tidak ada berpengaruh. Si patah hata ni Tuhan ni songoni tabai. Mulak kita sianon, mulak musi kita songona somal. Tidak berkaruh. Molo holan manangihon. Maka kita tidak akan pernah tahan banting. Molo na pajongjong bagas di atas ni pasir ni na, dot batu mamak, dos sona udan, dos sana matani hari, dos adong badai sarupa sude, alisada dona hot na asing marupak, ima na di pajongjong di batu mamaki, na manangihon jala mangulahon hatani Tuhan. Ini luar biasa dong. Adong dope. Mulai pagancang dang saya mendang saya raja mitau nali tambah maduan nai. Adong dope. Mulu taulahon hatani Tuhani macai tabu do hita. Dedo. Perasaan itu enak. Mana lebih bahagia memberi atau menerima? Dia. Mulu dokon hamu menerima dakya bahagia. Nama kaholongi pesongoni, ay disuruh Tuhan ini do hatani Tuhan kita, aholongi ma Tuhan debata, aholongi do ngancol masongon do senrumu dirim. Molo taulah honi ngatabeki salilengon taulah honi macai lasi tutu do rahmu nak martua hamu. Nedo. Molo mangurupi jolma ada sesuatu kebahagiaan yang tidak bisa digambarkan. Pasti itu. Aku bahagia karena engkau bahagia. Itu kebahagiaan yang luar biasa. Adong sih, adong. Ombar kitab Wahyu, mau kitab Wahyu 3 dong. Di Wahyu sadai tolu, didok songonon. Wahyu 3, 1 ayat 3, jahat jodah. Sadaya tuli dokot songonon. Martua mana manjaha rodi akan ambege ata panurangon akan nasiraduti natar suraton ay jonok do arii. Semua orang yang mendengar mangaraduti mangulahon sahat tu ari parpudi di hasonangan nama noktongi. Martua di tadi sih martua. Dang bui tu horon nang waah. Luar biasa loh. Berbahagialah kita kelak dalam kebahagiaan kekal bersama dengan Tuhan. Semua kebahagiaan di dunia ini sementara saja. Tetapi kebahagiaan dari mendengar, melakukan firman Tuhan, itu sampai kepada kebahagiaan kekal bersama dengan Tuhan. Alani ciri-cirina morado. Itu ngeceki apakah firman Tuhan itu betul-betul kita lakukan atau tidak murah. Sedia gudang do mubahamu dibain akajamita do tatani di batani di bagi hamu. Maludang arung mubalani berarti masih tinggal di sini. Tidak melakukan. Seberapa berubahkah kekerasan hati kita, cinta diri kita ini terhadap karena firman Tuhan saya ditabegi sandak danak satu naing ikon tahu mengkahologi dongat tajulma
songon batu do pero hata polo adong colma mangidu pangurupiot tanda undo disi bahwa kita kalau kita masih seperti batu hati kita lapatanna olat ni nama nangi hondo be tadi dan nama ngulahun dan itu tidak akan sampai kepada kebahagiaan kekal martua saat do Tuhan ni roh disaleleng-lelengna di pasu-pasu Tuhan ni mahita amin. Ali Tuhan mau liate ala dipaingot hodo kami mari tete hatam manangihon hatam mangulahon hatam di bagasan ngulu nami siganu pari makrohon tu hatuaun di hami Tuhan jala hatuaun ni manoktong roh disaliling-lilingna di surgo anot Tuhan naung di paradeho di hami akan aporse alani Tuhan urupi hami asa unang hola na manangihon alai suula hatam songoni dokni naposom Yakobus ikon gabesi ulah hata dohami alani Tuhan mian mahatam di bagasan ngulu rohanami be jala mangula matondim disi asa margogo hami lau patu pahon di bagasan ngulu nami asa martua hami Tuhan mau lihat Tuhan mari Yesus Kristus tangin matang yang namion amin.